kingitused ja ehitud tuba, aga meil pole mitte midagi. Millal sul seda jõuludeled on vaja? Jõuluaeg on selline aeg, kus ollakse sõpradega koos ja tuntakse rõõmu lihtsatest asjad. Siis on aega rahulikult olla. Muidugi, päkapipad olen siis küll kiire, aga pole jõuluvanast sellest mitte midagi kuulnud ja põhjapõtkadest samuti mitte. Minul pole küll aega jõuludeks, mul on vaja juukseid kambida. Mis te arvate, kas mulle sobib see kollane või roosa juukseleks? Aga proovi minna suppi. Ei see toob sulle jõulud muude. Või siis seda punast tulnud? Aitäh! Aga pigem. Mul tuli hea mõte. Lähme jõuludunet otsime. Oh, see on küll hea mõte. Jõuludunet ikka otsin muid ja juksin kammi peal, ei ole? Jah, muidugi. No jätame siis kammi ikka koju. Kas me lähme või ei lähe? Hakkame! Kas sa tahaksid neiga kaasa tulla? Ei, ma pean oma pähklivarusid täiendama. Kas te nüüd tahad tulla, kus meiega jõuludunet otsima? Kuna väljas on pimeses tundi ei ole, peame ka helkurid külge panema. Kuudake, aga kuhu sa helkuri pean panema? Kuidas sa ei tea, helkur tuleb panna paremale poole põlvekõrgusele? Helkurid kõigil olemas, hakkame siin minema. Okei, ma magan siis seda asja. Äratage nüüd üles, kui jõuludunne kohal on.